ʻi ho ngutu ho lea. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e kau ia ki he hiva mālie ʻaupito. Ko e fanga manupuna, ko e manutotolo, ko e ika ʻoku lava ʻo fakalalata. Ko e ʻelelo ʻo e tangata, fanga fakatapu, ʻoku ʻikai ke lava fakalalata. Fakaʻamu pē ke paasi atu e moʻoni ko eni. ʻOku malava mo e ʻelelo ʻo e tangata ke fakalalata. Ke manatuʻi e taimi ko ē naʻe tō ai ko ē pea hifo e Laumālie Māʻoniʻoni, naʻe haʻu ia ʻi he taipe ʻo e fōtunga hangē ha ʻelelo afi. ʻOua! Ko e taimi ko ē ʻoku hifo ai e Laumālie ʻo tō, ko e taimi ko ē ʻoku te maʻu ai ʻa Kalaisi ki heʻete moʻui, ko e meʻa pē ia ʻe taha te ne lava ʻo fakalalata ʻa e ʻelelo ʻo e tangata. Ke ne ngaohi e tangata ke lea lelei. Ke ne ngaohi e tangata ke lea ʻaki pē lea ʻoku sai. He ko hono ʻuhinga ē, ko e taimi ko ē ʻoku ʻikai ke te maʻu ʻa Kalaisi ki heʻete moʻui, ʻoku te lea faʻiteliha pē. ʻOku te faʻiteliha pē, pea ʻikai ke lava ia ʻo fakalalata ʻete lea. Ko e maumauʻanga e ngaahi fāmili mo e ngaahi vā, siasi, mo ha feituʻu pē. Ko e ngāue ko eni ki he kupu valevale ko eni ʻoku ui ko e ʻelelo, hūfanga he fakatapu. Ko e fakalotolahi e vitiō ko eni, kaungā Kalisitiane, maʻamoua ko e meʻa mai mei ʻope. ʻOku malava ʻo fakalalata, ē? ʻAki ʻa ʻete maʻu ʻa Kalaisi ki heʻete moʻui. ʻEte maʻu ʻa Kalaisi ki heʻete moʻui, hanga ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻo fakalea kita ʻi he lea ʻoku lelei. ʻOku te ʻuluaki fakakaukau pea te toki lea. He ko e hā hono ʻuhinga? He ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakalotolahiʻi kita ke te lea ʻaki e lea ʻoku lelei. ʻOfa atu ki he taha kotoa pē he ʻope.